Lak Adventure Point ase. Tapi bridge pra 10 minutes nisina lobo etu pongchibole. To yate ami khan camping bi kure, aro picnic khan, picnic spot bi ase etu. Aro just visit bi kuribo pare jaga te, just for photo ki khan lobole karne. Aro yate bathroom khan aro kitchen khan sob available ase ami khan. Aro activities toh rock rappelling etu khan ase. Aro piche te aro moikhan activity aro upgrade kuribole ase. To apni khan ghor ke eni buhi thaka la nohoile apni khan ghor te buhi na bore kuri na, bore ase koile toh ahibi yate visit kuribole. Eni just to refresh your mind. Aro etu just pond ase yate, eta mas khan bi dhalibole ase yate. To bishi bhal hobo na, eta biswas ekta ase eta toh. To apni khan visit kuribo. Aro pani khan khabole toh available ase, pani khan bi, aro gao dhulabole toh pani toh ephale bi nodi ase, ephale bi nodi ase, both side te ase. To apni khan, like, opor te bi mountain khan, just small mountain we have. So you can just roam here and there, and then you can go for, like, trekking also. Trekking khan bi berabo pare. Apni khan lagise koile toh moikhan para guide kuri dibo. Apni khan travel guide khan bi, adventure team khan ase. To apni khan guide kuri dibo trekking khan jabo koile.